Kain to boss. Uy, nakikat na ko niya akong kuhan, akong magulang ba. Uy guys, sigreklamo sa iyang ilok. Ano man na? Sigreklamo, sigulngul daw. Palingkura. Lingkod sir. Kayo, sigreklamo. Daw sir. Huh? Pikas sir, pikas. Mau bigla sir. Dapat pikas. Bang. Mo na. Naikuan. Ay problema ni. Do. Oh sir, no? Bruh. Wala nanay puan na ko kan tambal ni sir. Nga ko tambal. Say tambala na boss. Rasa kanto nay maligyag. Kuan da tawas balik sa kilo sir. Ibo gyud. Ibo sa tibok kilo.